jaki. Raris mamarga. Inggih, rikalané sasampuné katitah olih Ida Dalem Waturénggong, panjaké sané kutus diri punika digelis raris mamargi. Masesereng mrika mriki. Para panjaké raris maseserep mailehan, nyerepang gumanti linggih Ida Brahmana Keling ring sakancan genah. Rauh ring bandana negara. Gelising carita panjaké sané kautus, sané katitah olih Ida Dalem, sampun sané mangkin rauh ring wewidangan jagat Bandana Negara. Brahmana Keling kapangguh. Irika ring jagat Bandana Nagarané, Ida Brahmana Keling raris kapanggih olih para panjaké. Ngrih kining Ida mangucap. Rikalaning Ida Brahmana Keling ngantenang punika para panjaké sané rauh, ngrihinin raris Ida ngrentehang pawecana. Ngudiang mai Paman teka magrudugan. Mungguing ngrenteh pawecanan Idané kadi asapuniki, "Duh, Paman, Paman panjak gelgel ajak makejang, men-men ngudiang lantas Paman teka mai, nekain anaké buka bapa dini, buina ajak liu Paman lantas magrudugan." Panjaké matur manimbang. Riwau kadi asapunika mungguing ngrenteh pawecanan Ida Brahmana Keling, Raris sané mangkin para panjaké punika nimbal matur wiakti ring Ida Brahmana Keling. Ampura tiang riin. Inggih pidaging nawegang titiang Ratu, Ratu Sang Begawan. Napi té mawinan makadi titiang pedek tangkil ring anggan Palungguh Iratu, gumanti titiang nglungsur pangampura riantuk parisolah titiang sané rihin. Langgana nyuang bapandita. Titiang banget nglungsur agung rena sinampura, riantukan makadi titiang sané rihin purun, degag, cumangkah raris titiang nyoba makadi anggan Palungguh Iratu. Né mangkin tiang kautus. Tiosan ring punika, pedek titiang ngrauhin anggan Palungguh Iratu sané mangkin, titiang puniki wantah ja pinaka duta, titiang pinaka utusan. Olih dalem Gustin titiang. Sané ngutus, sané nitahang makadi titiang nénten wénten tios, wantah ja makadi Ida Dalem Waturénggong pinaka Gustin titiangé, Ratu. Mamandaking pandita katuring dalem. Titiang katitah olih anggan Ida gumanti pacang mendakin anggan Palungguh Iratu paraya katur ring Gustin titiang Ida Dalem Waturénggong.